Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni January shata 16 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Maji ta rum 3 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marko laika daw kaba 1, kaji 40 kaw na 45 hta na rai nga ai. Shi mahtang pru wa nna, dai hpe aja awa hkai dan ai hte, dai lam hpe kajai gumhkawng dat wu ai. Shing rai, Yesu gaw mare kata de leng leng n shang lu ai rai nna, nam mali hkan e anga nga ai sara magup hkan na ni mung shi hpang de sa du ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, masha a lam hpe masha shada sha tsun ginlen ya lu ai zawn, nampu nampan ni a sama hpe mung, nampu nampan ni hku nna sha, nampan sama hpe lu la mai ai rai nga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni, anhte kalang lang shinggyim masha ni a mai kaja ai lam, galu kaba awng dang ai lam ni hpe e tsun shakawn ya na, n-gun jaw ai ga si ni hpe n-gup aga kaw na tsun shapraw na matu, grai yak la chye ga ai n rai a ni? Ya dai ni Madu Yesu gaw, ndai manggang kap ai wa hpe e, Madu Yesu shi shamai ya ai lam, kadai hpe mung n tsun na matu, ga ginhtim da wu ai. Rai timung, Madu Yesu a mai kaja ai magam lam hpe ndai manggang kap ai wa gaw n tsun na nan n nga lu sai lam na chye lu ga ai. Shing rai, anhte nang ngai mung, Madu Yesu a mai kaja ai lam, tengman ai Karai Kasang re lam hpe makau grup yin hta htawn tsun sakse hkam na lit nga ai re hpe dum let, shi Madu a sasana magam lam ni hta ang wa ai ten ni hta e n hprai ai sha, ap nawng daw jau gun hpai sa lu hkra, shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Wajau Patrick Singwa Brangdi htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng numsha ni a ninghkaw jan, nsen kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. RVA tengman mungga, rai a mungga, nhtoi mungga lam madun ya nga. Myitkyina jau ginwang, Legung lawk kaw na, shi Bernadette Lahtaw Seng Noi a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san, nawku hpung a tara lam kru hpe galoi kaw nna, kadai kaw nna, lang hpang wa ai hpe, sang lang dan na matu ra sharawng nngai. Prat shagu na nawku hpung masha ni hpe shara shagu, aten shagu na hpung masha ni gaw, Karai Kasang a lam, makam masham lam hpe n shut n shai, hkan lang hkan sa lu na matu, lam dam ai lam n nga ai sha, tara lam ni hta hkan lang hkan sa lu na matu, hkan sa rit kawp tara ni hpe nawku hpung gaw prat shagu e matsun madun sharin shaga ya nga ai. nawku hpung a tara lam ni, hkan nang hkan sa shadik ra ai lam ni hpe mung prat shagu na, nawku hpung ningbaw ni gaw hpung masha ni hpe lam matsun madun shin ya nga ai. Dai majaw, nawku hpung a hkan nang hkan sa ra ai upde tara ni, shin shaga ai lam ni hpe Madu Yesu Hkristu a malai wa shawng ningnan na wa sha byin rai nga ai wa sha byin kasa Petru, shi hte shi a prat kaw nna prat mi hte prat mi wa sha byin ni, Madu Yesu Hkristu a malai tai nna matsun madun shin shaga la sai rai nga ai. Ya aten anhte a prat hta e rai yang mung, wa sha byin Francis langai gaw mungkan ning na hpung masha ni hkan nang hkan sa lu na matu galoi mung n hprai ai sha, lam matsun madun shin shaga ya nga ai. Dai hta, lai wa sai shaning 2016 ning hpe Madu a matsan dum lama ai shaning, laklai ai chyoi pra ai Jubli shaning ngu nna masat ya let, hpung masha yawng gaw matsan dum tsawra ai magam bungli ni hta shang lawm let, Karai Kasang a matsan dum chyeju hpe hkam la lu na matu matsun madun ya sai rai nga ai. 2017 ning na wa sha byin Francis a matsun madun ai lashum ga ni hta langai mi gaw, anhte langai hte langai jahpoi asawng shatan nhkan galaw ai lam hpe koi yen kau na matu matsun madun shin ya nga ai. Bai, Myen mungdan na rai yang, Catholic Bishops' Conference of Myanmar, Myen mungdan na wa sha daw ni hku nna, ndai shaning 2017 ning hpe ngwipyaw simsa ai lam majing lu la na matu, hpung masha yawng gaw akyu hpyi shakut na, lusha gam ai, mai kaja ai magam bungli ni hpe shayen shaja na, ndai zawn ngwipyaw simsa ai lam gaw gap ai hta shang lawm lu na matu matsun madun shin ya nga ai. Hpung masha yawng gaw kamsham ai myit kaba hte akyu hpyi shang lawm let, ngwipyaw simsa ai Madu Wa Karai Kasang shaman jaw shaman ya u ga, matsun madun ya nga ai. Anhte Kachin Wunpawng wa sha daw ni rai nga ai wa sha daw kaba Pawlu Zinghtung Grawng, wa sha daw Philip Zahawng, wa sha daw Francis Dawtang hte wa sha daw Raymond Sumlut Gam ni kaw nna mung, buga hpung masha ni hpe majan laja lana re ai kaw na lawan simsa ai lam hpe hkap la lu na matu, Wa Karai Kasang kaw akroi anoi akyu hpyi sit shang na matu, lam madun matsun shin ya nga ai. Hpyin yen tsindam hkrum sha nga ai anhte a kanu kawa kahpu kanau, sai daw sai chyen ni hpe laksan myit dum kyu hpyi ya na hte, karum shingtau la na, ndai magam lam ni hpe masan sa ai hku galaw lu na matu, wa sha daw ni gaw hpung masha ni hpe ya ahkying aten hta e matsun madun shadut ya nga ai rai nga ai. Buga shingra tara hta hkan nna ra ang wa ai aten hta, nawku hpung a tara ni hpe masa lam hta hkan nna matsun madun ya ai rai nga ai. Dai ni na aten hta, mungkan ting hta Katolik nawku hpung masha ni shagu hkan nang hkan sa ra ai nawku hpung a tara lam hte seng nna tsun ga nga yang, ndai hpe Roma hkawhkam hkawseng wa rai nga ai Constantine a prat shaloi kaw na matsun hpang ai rai nga ai. Constantine gaw shawng ningnan Hkristan makam masham hpe hkap la ai Roma hkawhkam Katolik hpung masha langai rai nga ai. Ndai hkawhkam Constantine wa gaw dai aten hta na nawku hpung ningbaw ningla ni hte bawng ban jahkrup zuphpawng ni galaw nna, nawku hpung masha yawng gaw hkan sa ra ai tara ni hpe e tup hkrak hkan sa lu na matu, masat shalai shagrin ya sai rai nga ai. Dai aten hta e Hkristan ngu jang gaw yawng hkyawm sai rai nga ai. Hkawhkam a makam masham gaw mungdan a makam masham rai lai wa sai rai nga ai. Hkristan ngu jang mung Katolik hpung masha ngu nna tsun ai lachyum rai nga ai. Kaga Hkristan hpung garan wa ai lam rai n nga shi ai aten mung rai nga ai. 1294 ning hta, sara byin tai wa ai wa sara byin Celestine a prat kaw nna gaw, ndai nawku hpung a hkan sa ra ai tara ni hpe mungkan ding na hpung masha ni yawng maren mara hkan sa lu na matu masat shana shabra ya sai, ndau ya sai rai nga ai. Nawku hpung hkumra zuphpawng Council of Trent hpe Trent mare hta e 1545 ning hta galaw ma ai shaloi, ndai lam ni hpe matut nna masat shagrin ndau ya sai rai nga ai. Ndai zuphpawng ni kaw nna nawku hpung masha shagu hkan sa lu na matu hte hkan nang hkan sa ra ai precept ngu ai nawku hpung a tara lam ni hpe ndau shana shabra ya sai rai nga ai. Laban shani hte nawku hpung a poi kaba shani ni hta e shawa nawku daw jau ai hpawng hta wa lawm ra ai, misa hkungga sa lawm ra ai, nawku daw jau ai kaw lawm ra ai, lusha gam ai shani ni hta e lusha gam nna shan n mai sha ai, laning mi hta n law dik htum mara kalang mi raw ra ai, dai hpe Paska ladaw hta e raw lu yang kaja ai, nga nna matsun ai. Laning mi hta n law dik htum chyoi pra ai hku mung kalang mi hkam ra ai. Paska poi hta misa hkungga hta e chyoi pra ai hkum hpe hkam la na matu matsun ai rai nga ai. Nawku hpung hpe bau karum ra ai, magam gun jau ni hpe bau karum na, ja gumhpraw, malu masha, amu magam bungli, machye machyang hpaji ni hte nawku hpung maden zinghka wa na matu, dai gaw masha yawng hkye hkrang la ai hkrum lu na matu, nawku hpung gaw gap madi shadaw na ngu ai a matu, hpung masha yawng gaw shang lawm n-gun atsam dat na hpe matsun da ya ai. Nawku hpung htung hte maren hkan nang hkan sa nna hkungran ai sakramentu ni hpe hkam la na matu mung, makam masham hpe myit jung kangka ai hte hkan nang hkan sa na matu mung matsun da ya ai. Chye myit sai, asak ram sai Katolik hpung masha shagu gaw ndai lam ni hpe hkan sa nna, nawku hpung kata e dai nawku hpung hte rau n dut n dang hkawm sa sak hkrung nga let, hkye hkrang la hkrum lu na gaw hpung masha shagu a lit rai nga ai hpe mung myit dum nga let, hkan sa hkan nang shakut shaja nga ga, ngu nna yawng hpe e htet dat mayu ai. Ndai hte hte, shi Benedet Lahtaw Seng Noi a ga san hpe htai dat ya lu nngai. San ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkam dat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa ni, dai ni anhte amyu sha ni, kani nanghpam hpe jinghku kaba langai hku sawn let jai lang nga ga ai. Nanghpam lusha ngu tsun dat yang, kani hpe sha shadu mat ai. Nanghpam ngu ai hta, hka yawm tsa chyaru kani hpan amyu myu lawm nga ai. Kani a mayam hpunau ni hpe san yu yang, dai zawn re madang de du mat na matu, nnan e, hpa n ra na re ngu tsun ai hka yawm lu ai kaw nna hpang ai re nga ai. Hka yawm lu ai kaw nna tsa, kani chyang, kani hpraw lu nna, ya kaba tai mat ai. Ya kaba tai na jang, ja gumhpraw mayak manghkang byin wa sai majaw, kani hpraw mari la nna, hka kayau let, sai lam kata htu bang ai madang du mat, prat hpe asum jaw na, nanghpam a mayam tai mat wa sai. Kani nanghpam a mayam tai sai wa, tinang amyu rawt jat na, tinang hkum rawt jat na, dinghku bawng ring wa na hpe n myit mat sai. Nanghpam a mayam ni langai sha myit ai dai gaw, masu na, lagu na hpe madung dat ai. Ndai zawn re arawn alai wa kaja nga ga ai kun, ngu ai hpe myit yu mai nga ai. Dai ni nanghpam hpe gun rai shatai hpaga ga nna, lu su nga mu nga mai rai tim, ateng galu na hkra grin nga lu na n rai nga. Kani nanghpam dut jaw ai wa masha langai hpe nhtu laknak n lang ai, sat kau ai hte bung nga sai. Nanghpam lusha ngu ai hpa rai nga ai kun? Ya tai mat ai kaw nna gara hku lawt lu na ngu ai, ndai ga san ni a mahtai tam let, kani nanghpam lusha kaw nna lawt lu ra nga saga ai. Masha gaw lama ma hpe hkan galaw, hkan nang, lusha sai hpang, matut manoi hkan sa, hkan sha ai rai yang, ya tai mat wa sai. Lusha lama ma hta, ladu lai, kamhpa, manoi manat myit jung wa na, dai kyang lai len hpe tawt lai na, tawn kau na n dang di lu ai. Ga shadawn, tsa chyaru, kani, hpai da da ai, nse nsa lam, computer game hkun sup ai zawn re ai ni hta, ya tai wa lu ai. Ya tai mat wa ai hpang, kaga mai kaja ai, akyu rawng ai lam law law hpe ningdang kau, tawn kau ra mat ai. Nanghpam lusha jai lang let, ya tai ai kyang lai len kap mat ai wa, shi a myit hkum shan a hpyi ai hpe shadip shatup na matu sha shakut nna, ngang gring tsawm htap ai awng dang ai sak hkrung lam a matu n myit mat, n hkan galaw mat sai. Nanghpam lusha hpe hpa majaw kap wa, hpa majaw ya tai wa ai ngu ai gaw, tinang hte kanawn masum ai manang ni, ndai lusha grai nyam ai, myit pyaw myit dik shangun ai ngu gunglau ai hte, nkau mi dai nanghpam hpe chyi mayu, chyam mayu mayu mat ai. Nkau mi rai yang, myit ru myit tsang yak hkak lam hpe malap kau hkoi kau na matu, bai, masha nkau mi tinang hta kap ai ana ahkya hpe shamai shatsai, shatsим kau na matu, lusha ai kaw na ya tai mat ai mung lawm nga ai. Tsawra ai nu wa ni, nanghpam malu masha ya tai ai lam gaw, mayan prat de du shangun ai ladat lam nnan rai nga ai hte, dai ni na shinggyim uhpung uhpawng kata hta uma kaba shabyin ya nga ai majaw, kani nanghpam malu masha ya tai nga ai ni a hpaji machye machyang rawt jat wa hkra galaw ya lam hte, prat nnan bai gaw gap ai ladat hku nna, gasat shamyit sa wa ra na ga ai nga nna, Wa Sara Byin Francis kawn tsun shana lai wa sai. Kani nanghpam lusha a chyingraw hta shadang hkrum mat sai ni, shanhte a ahkaw ahkang hpe shamat kau shi n rai, mayan prat de woi sa ai ladat nnan hta hkrat sum sai ni rai nga ma ai. Nanghpam malu masha ya tai ai npawt mahtai ni hpan law law nga ai. Kunjung hku kaja yak hkak ai manghkang ni, shinggyim uhpung uhpawng hte seng ai mayang lam ni hte, masha shada da masu magaw dut sha ai ni a masu magaw tsun ndau ai lam ni, mahkrum madup nnan lu mayu ai ni madung rai nga ai nga nna, Wa Sara Byin Francis kawn tsun shana lai wa sai. Wa Sara Byin matut tsun da ai hta, nanghpam ya tai sai wa, masha shagu langai hpra hte seng ai, shingdu labau mayap manghkang lam ni nga ai. Dai ni hpe atsawm madat ya, chye na ya, shanhte hpe tsawra myit madun na tsi lajang, jasan jaseng la na ra nga ai nga nna tsun lai wa sai. Kani nanghpam ya tai sai masha ni hpe shagrit kau ai masha uhpung kaw nna shapru kau ai zawn re ai masa lam ni hpe n shabyin ai sha, kani nanghpam ya tai sai ni mung, sari sadang nga ai masha, Karai Kasang a kasha ni matut tai nga na, ahkaw ahkang lu nga ma ai. Nanghpam hpyen gasat shamyit ai hta, dut shabra ai hte mari lu lang ai ni lahkawng yan hpe ahkyak la ai hku galaw sa wa ra ai lam hpe, shinggyim tara tawt lai ai manghkang kaba hku masat nna, ru pawt gawn jahten shamyit kau ra nga ga ai hte maren, mari lusha ai ni hpe mung, machye machyang hpaji sharin bang ya ai hku nna, prat nnan gaw gap karum ya mai nga. Ndai lam ni gaw, shinggyim masha hpe mai kaja ai atsam ningja madu la lu hkra, woi sa lu nga ai hta sha n-ga, n kaja ai lam ni kaw nna mung shada karum shingtau makawp maga hkat lu ai. Grau nna, ma kaji ni, sakram ni hte yak hkak jam jau matsam mayang hkrum nga ai ni a matu, madung galaw ya ra nga ai. Kani nanghpam dut shabra, lusha ai ni hpe makawp maga ai, shamu shamawt lamang ni, prat nnan bai gaw gap ya ai lamang lahkawng yan ahkyak nga ai lam hpe Wa Sara Byin Francis kawn ja ja matsun da ya nga ai. Dai majaw, kani nanghpam lusha gaw, hkumhkrang myit masin, wenyi makam masham lam hte makau grup yin kanawn mazum lam hpe jahten shapya kau ya, asak kadun lu ai a majaw, grai hkrit tsang ra dik ai lusha rai nga ai. Ndai tsin-yam hpe anhte a atsam hte n dang di lu ai rai timung, hpa Madu Karai Kasang kaw nna hpaji n-gun la, zai ladat amyu myu shaw let, gasat shamyit kau ra nga saga ai. Kani nanghpam lusha ya tai ai ni hte, kaga lam hku hten za ai ni yawng mung, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai majaw, Karai Kasang shanhte hpe manu shadan tsawra nga ai hte maren, anhte shinggyim shada da mung manu shadan nga ga. Dai gaw tau hkrau shalawt ai bungli rai nna, Karai Kasang a chyeju hte anhte a mungdan kata na anhte a amyu sha ni, kani nanghpam lusha ai mayan prat kaw nna lawt wa ra nga saga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, kata jau ginwang Naba mare kaw shanung ai Sara Joseph Jangma Htoi wa gaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kata jau ginwang hta e, mare kahtawng hkan gaw majan byin ai rai timung, mawdaw lam kaba makau de byin ai majaw, anhte kahtawng hta nau n tsang ra ai. Anhte gaw mai byin ai ram gaw lu hkawm, sa hkawm mai nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Matut nna mung, anhte mungdaw mungdan yawng ngwipyaw simsa wa lu na matu, akyu jawm hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Miwa mung, Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Bulu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, myit dum nga ai ngai na kana rai nga ai, Ashawng Jangma Bawk gaw, 1966, 66, shata mai 8, 16 ya hta shangai wa nna, lai wa sai 2024 ning, August shata 16 hta, 58 hta hpring la lu sai majaw, Madu Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn lu dat lu nngai. Du wa na, shawng lang hkrun lam mahkra hta mung Madu Karai Kasang matut nna bawsin makawp maga ya let e, myit dai mang ai lam hta awng dang u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de, Lungsha Yang jau ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Saradaw ginwang, Njang Dung jau aseng hta shanu nga let i, magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawk Hkum Sau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM gam gun wa jau mama, sara, sara num ni yawng, ngwipyaw hkam ja ai shaman chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi krum ya dat lu nngai. Tsawra hkungga ai Wunpawng amyu sha ni yawng, ndai Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai shata hta, Wunpawng amyu sha ni ji nban yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, myit mang yaw shada ai magam bungli shagu hta, grai wa lawm ya ai shaman chyeju ni hte awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, galaw hkawm sa ai lam shagu hta mayak lam yawng hpe Karai Kasang Wa lawm ya ai hte rau tawt lai lu nna, ndai shaning hta mung grau kaja hku hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau ginwang hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw shanu nga lai wa nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai mat wa sai 2024 ning, November shata 17 ya laban hta kabu gara ai hte nawku hpung masha ni ningnan bai jat la lu ga ai majaw, shawng ningnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte camp hta masha kaba lahkawng hte ma-nga marai kru hpe kashing kamun sakramintu hpe wa jaw ya sai, wa jaw kalumban Nhkum Naw Li hpe mung yawng a gawng malai grai chyeju kaba sai lam shana dat lu nngai. Bai kashing kamun sakramintu hkam la sai ni yawng mung grau nna makam masham lam hta shakut lu ai kashu kasha ni hte kasi kaja, woi awn chye ai kanu kawa ni byin tai lu mu ga grau nna, kamsham ai Katolik nawku hpung masha law htam jat wa u ga, kabu akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung jau aseng, Dunghkung kaw nga nna ya Dingsing jau aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja IDP camp lawk masum hta shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. 2024, 2025 shaning tup hta Madu Karai Kasang a chyeju hte angwi apyaw hkam ja ja hte sak hkrung la lu ai hpe chyeju shakawn nngai. Yak hkak myit ru ai lam ni hpe mung tawt lai lu ai, matut nna mung lai wa sai ten hta Karai a chyeju hpe hkam la lu ai zawn, bai nna ndai shaning hta mung Madu Karai Kasang grau nna bawsin makawp maga ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Mama Mary John male lum ai shana ya na, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, a ru shiga hkap madat la nga ai, nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawng mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shata, Lahpai Laja mahkawn da ai, Nu Yan Wa chyeju ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mawk jau ginwang Koi Kahtawng Xavier Yang kaw shanu nga nna, Simsan kaw dut taw nga ai Francisca Jangma Bawk Jang gaw, hkyu kahtawng hkan CC hkam la na ahkaw ahkang n lu ai hte, singri singret, jam jau jam hkau hkrum nga ni, shalan shabran ya ai chyeju lu la u ga, n nga mat wa sai ni a wenyi ni ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Lungchawn jau ginwang, Usa myu kaw dut taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya ten hta ngai hpe ra n rawng hkra lam amyu myu hku nna krum la sai, Miwa mung Janghkawng mare kaw shanu nga ai, nye gu hte arat dum nta masha ni galoi mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang yaw shada ai lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Zabung jau aseng Maria sara ninghtawn, Panghkung Yang mare kaw shanu nga nna ya ten Miwa mung Hkunghku kaw dut taw nga ai Rita Bawk Sang Bawk Pa gaw, ningbaw ningla myit su kaja ai, lai kyang kaja ai ni law law byin tai wa lu na matu, ramma ni hpe laksan n-gun jaw kyu hpyi ya dat let, mungkan a hpaji hparat ni hpe mung awng dang kung kyang ai du hkra sharin achyin la lu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum jau aseng Sirung Wang kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung Henan kaw dut taw nga ai, Teresa Teresa Nbang Hkawn Bu gaw shawng nnan, Hpan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten, anhte a Myanmar mungdan majan byin hkrum let, tinang a mare buga hpe jahkring mi tawn kau da let, hkyen yen yen taw nga ai myu sha ni yawng hpe Wa Karai shimlum lam jaw ya u ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Yan Wa a chyeju ngu ai yung e mahkawn hte, shiga hpe hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte gawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mahkawn ndai hpe i, anhte htaw naw rai nga ai, nhkang naw tawng kaw na ga shadat ai nsen re. Mahkawn a ga baw gaw, Nu Yan Wa a chyeju nga ai re, madat yu ga i. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai ginsin kaw na nhtoi hpe lu la, wa garai a chyeju nan rai na. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayang anau ni hpe bau makau wa, myi sa yu wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, ngu gaw ga gun wa gaw n chyu ai. Hpaji sharin ai mungdan, gaw rawn gaw htawn garen htaw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, ngu hte anau ni hkrai garen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkrun lam tawn lai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Moi ji na jaw jau ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji na jaw ai ginsin kaw na nhtoi hpe lu la, wa garai a chyeju nan rai nga. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau makau wa, myi sa yu wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, ngu gaw ga gun wa gaw n chyu ai. Hpaji sharin ai mungdan, gaw rawn gaw htawn garen htaw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hkrai garen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkrun lam tawn lai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Hpaji sharin ai mungdan, gaw rawn gaw htawn garen htaw htawm ra, mungdan masa hkrum lam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mu woi la, nu hte anau ni hkrai garen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkrun lam tawn lai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. Awe Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, Awe Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.aweasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.